masicacise makhosi amakhulu akajona isangoma makhosi zokumphilisa makhosi ihlamba zokuqhubeka zicace izinto zakhe makhosi ubaqhubeka aphumele makhosi amakhulu ningafike sisiza zokhuleka emakhosini noma sizovula makhosi akajona isangoma Phinda lapho makhosi. akajona umndiki makhosi elapha amandiki akuba amandawe makhosi ngoba izinto zakhe ziqhubeke zibheke phezulu zibe zinhle makhosi amakhosi qhubeke inhlanhla iqhubeke yande makhosi sikhosi izinto makhosi amakhosi bonke okuqhathekayo makhosi abantu amhlophe esithathu bacinga lokho makhosi amakhosi siyabona kuthiwa makhosi thokoza makhosi ihlungu makhosi ngifuna ukubanga